Rindu hati bertemu, kabar kiaya sarato mande dari kita kini kagadang alun dan turupo ayah jobundo dari kita kini kagadang alun tantu rupo ayah jondo rumah tumpang nan menggadangkan yayasan panti yatim piatu ibu hati mencari sabong gadang baman manyo ya jobundonyo ibu hati mencari sabong gadang manyo ayah jodoh kata orang dirangko anak tahuan orang nyobana inai bakawan mimpi mata bukanlah oh Tuhanku aso ayah domande kadirinangko patamu ganlah oh Tuhanku aso doa baik denai tarimu